Merhabalar, ben Protezman Doktor Pelin Karasu. Bugün sizlere horlama apare ile bilgi vereceğim. Horlama apareyini kullanabilecek hastalar çoğunlukla uyku testine girmiş ve 1. derecede obstrüktif uyku apnesi bulunan hastalardır. Bu hastalara alt çene öne doğru konumlandıran bir aparey takılarak arkadaki burun ve ağız hava yolu genişletilerek uyku esnasındaki solunum bozukluklarının engellenmesi için kullanılan apareylerdir. Sağlıklı günler.